Timor-Leste no Bulgária diskute kooperasaun iha área ekonomia no turizmu. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, segunda ne'e, enkontru ho Embaixadora Estraordinária no Plenipotensiária Repúblika Bulgária iha Timor-Leste, hodi diskute oportunidade kooperasaun entre nasaun rua, liuliu iha área ekonomia no turizmu. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente hatete katak oportunidade enkontru ho Embaixadora Bulgária sai momentu importante atu hahú diskusaun kona-ba kooperasaun entre nasaun rua, liuliu iha área ekonomia no turizmu. Ohin mai mós partisipa Diplomatic Night ne'ebé maka sei konvida husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ohin kalan, ne'ebé iha oportunidade ne'e ha'u komesa hahú mós kooperasaun liuliu iha turizmu ho señora embaixadora, ke ami esplora haree took kooperasaun ne'ebé mak bele hahú entre Timor-Leste ho Bulgária. Embaixadora Estraordinária no Plenipotensiária Repúblika Bulgária Timor-Leste hateten, sei hahú kooperasaun iha setór turizmu, tanba área ne'e konsidera hanesan potensiál boot ida ba Timor-Leste no mós ba Bulgária. Timor-Leste, and this is our next step for our cooperation. As the president of Timor-Leste already been to Bulgaria, I think it's about time to boost our relations and economy and tourism. That's why I was here today to discuss the opportunities for our collaboration. And I think we step on good ground, and we are willing, Timor-Leste and Bulgaria, to go forward to our better relations, and also in the field of agriculture. But first we will start with the tourism, which is the biggest potential of Timor-Leste and also the big potential for Bulgaria and our touristic sector. And I hope that in future this meeting will have good fruit, and this will be for the best of our two countries. Timor-Leste sei kontinua buka dalan atu esplora oportunidade sira ne'ebé bele fó benefísiu ba dezenvolvimentu ekonomia no relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Bulgária. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.